2024 иень якшамковонь васенце чистэ саезь Россиянь эрицятнень учить социальной сферасо зярыя полавтома ды одкстомтомат. Социальной фондось ютавтсь индексация пенсиятнень ды ловносы эйкакшонь пособиятнень покшолмаст. Теде ды лия полавтоматнеде минек невтемасо. Якшамковсто саезь а важодиця пенсионертнэнь пенсиясь кайсь сисем ды ветекеменце пелькс процентс. Социальной фондось кастынзе пенсиятнень, ломантнень пельде яволявтоматнень апак максо. Индексациясь кандови 27 миллиондо ламо пенсионертнэнень, конатненень пенсиясь максови иень коряс. Пандоматнень ковс куншкавидьгань касомась тёжа котосядт целковойть. Якшамковсто саезь кастовить важодиця ломантненень ансяк путозь пенсиянь пандоматне. Те юты пенсиянь коэффициентэнтень ды кемекстазь пандоманть, конатнень эйстэ вейс путови страховой пенсияс сисем ды ветекеменце пелькс процентс кастоманть вельде. Коэффициентэнь питнесь кастови сядо комськолмово целковойстэ сизьгемень сисем трёшникстэ 133 целковойс вете трёшникс. Пенсиянтень кемекстазь пандомась касы сисем тёжат 567 целковойстэ 33 трёшникстэ 8 тёжат 134 целковойс 88 трёшникс. Якшамковсто саезь истя жо кастови эрямос эрявикс ярмактнень покшолмась. Регионтнэсэ эрямос эрявикс ярмактнень покшолмань кастомадо мейле Социальной фондось кастсынзе пособиятненьгак. Те иестэ саезь тетятне-аватне шкадо икеле важодеме лисемадо мейле а кармить ёмавтомо вейке ды пелеиесэ эйкакшонть лангс пособиятнень. Од правилась совавтови эрямос важодема таркав аволь весе чис лисемстэ, кудосо ды дистант вельде важодемстэ. Пособиясь истя жо ванстови сетнень, кие эйкакшонть мельга ваномань отпусксто улемстэ важоди важодемань таркань лия максыцянь кедьсэ. Теде башка, якшамковонь васенце чистэ саезь вейс сови лавшо шумбрачи марто эйкакштнень мельга ваномань пособиятнень ванстомась аволь весе иень перть важодиця тетятненень-аватненень, ютксост дистант вельде ды кудосо важодицятненень. Те кандови сетненень, кинень лавшо шумбрачи марто кемгавксово иесэ эйкакштнень эли эйкакшпингестэ саезь васенце группань инвалидтнэнь мельга ванноманть кис эрьва ковсто пандыть кемень тёжат целковойть. Больничноенть коряс декретэнь пособиятне ды пандоматне кавто тёжа комсьнилеце иестэ кастовить малав вейке ды пелекст. Пешксесэ улеманть ды чачтоманть кис сехте покш пособиясь кастови 383 тёжасто саезь 565 тёжат целковойс. Вейке ды пелеиесэ эйкакшонть мельга ваномань пособиянть сех покш суммась а важодиця тетятнень-аватнень туртов ковс карми 49 тёжат целковойть. Даволковонь васенце чистэ саезь Социальной фондось сисем ды ветекеменце пельксэс кастсы авань капиталонть. Васенце эйкакшонть лангс авань капиталось кастови ниленьгемень ниле тёжат целковойс ды карми малав 630 тёжат целковойть. Омбоце эйкакшонть лангс кастови 78 тёжат целковойс ды карми малав 833 тёжат целковойть. Бути кудораськентень авань капиталось максозель ды сон уш ютавтызе сонзэ пельксэнть, индексацияс понги кадовозесь. Саемга сертификатсонть кадовсть 135 тёжат целковойть, сестэ те суммась кастови сисем ды ветекеменце пелькс процентс. Ваномс авань капиталонь кадовксонть мереви госуслугань порталсо. Елена Полшкова, Кулят.